Рэпер Джак Халиб ай сайын ән жазғанымен бейнебаян көптен бері түсірмеді. Енді міне тұмады бойынша белгілі хип-хоп орындаушылардың бірі сол олқылықтың орнын толтырмақ. Жорда рэпер жаңа әнін таспалады. Көбіне бізді жеңіл әндер жазады деп ойлайды. Сондықтан да салмақты бір туынды жаздым. Ол «Созвездие ангела» деп аталады. Осындай бір жақсы дүние шықты. Бұл тек рэпердің ғана ой емес. Сондай-ақ оны тыңдаған жандардың да берер бағасы жоғары көрінеді. Әнді тыңдағандардың көбісі біздің репертуарымыздағы жаңа бағыт деп бағасын беріп жатыр. Көптен бері осындай ән жазғым келді. Бейнебаянның режиссері белгілі клипмейкер Медет Шаяхметов. Ол Джак Халибтің жаңа туындысын ерекше етіп таспаламақ, шағын кинода болады деседі. Бейнебаянды шағын фильм етіп түсіру идеясы әннің табиғатынан туындады. Кино түсіруге сұранып тұр деуге де болады. Әннің жалпы уақыты 5 минут 15 секундты құрайды. Онда тіпті бірнеше оқиғаны көрсетуге де жетеді. Ал негізгі желісін белгілі кинодан алыпты. Біз «Леон» фильмінің желісі бойынша түсірсек дейміз. Себебі аталмыш киноға 20 жыл болыпты. Соның құрметіне арнасақ па деген ойымыз бар. Осылайша клипмейкерде рэперде елді қысықтырып қойды. Ендеше тақатсыздана асыға күтеміз.